Tukisoma Mwanzo 1, some Zaburi mstari wake wa 16:1 kuelezea uumbaji wake. Mungu aliumba ulimwengu kwa kila kitu kilichomo ndani yake. Kuja usome Yohana mstari wa 3:16 na Warumi 5 mstari wa 8. Nasema kwamba upendo wake na wokovu wake, Mungu aliupenda na akatuma mwanawe wake wa pekee Yesu Kristo kwa ajili ya wokovu wetu. Kumbukumbu la Torati mstari wa 7 kuanzia 9 na Zaburi 33 kuanzia mlango wa 4. Uaminifu wake Mungu ni mwaminifu, anatimiza ahadi zake. Sababu ni nyingi za kumwabudu Mungu wetu. Sote tumwabudu Mungu. Mama, tumwabudu Mungu. Dada, tumwabudu Mungu. Mama, tumwabudu Mungu. Ndugu, tumwabudu Mungu. Dada, tumwabudu Mungu. Baba, tumwabudu Mungu. Kwani tumwabudu Mungu. Sababu za kuabudu Mungu, sababu za kumini Mungu. Muumbaji alituumba, upendo wake na wokovu. Kumwabudu Mungu ni jibu la upendo na shukurani kwa yeyote aliyofanya na anaendelea kufanya katika maisha yetu. Tunamwabudu kwa sababu yeye ndiye Muumba, Mwokozi na Mungu mwenye enzi. Kwani tumwabudu Mungu. Kwani tumwabudu Mungu. Sababu za kuabudu Mungu.